Ez çolîk ra kota dur, cuyayîş mi bû sêzûr, xerîbê emir mi ber, ez mal dunya pêsê kir. Nîyo dest nîzyo cîron, kê mi mir bû sê zîndon, îtiya çoy çoy nipersen, ez bîyo sê merdê gueron. Yo rêj mi bû sêyo ser, merdim ma pîrû bîker, gunê ma çi êz nizon, çira ma otur kot ceser. Qeder ma zaf sya nûsiyaw, ris ma welat ra dûr diyaw, merdimun û umbazon ra wet, zerê cigêr ma hêlsiyaw.